See on nii võimas ja dramaatiline lugu, et see töötab ka filmi keeles väga hästi. Kas filmi Vargamäel oli elu lihtsam kui Tammsaare raamatus? Ta on üks kõva vaeva nägemine ja töö tegemine, mille juures on palju valu ja ilu. Eesti televisiooni vahendusel avaneb erakordne võimalus näha lähedalt Tanel Toomi Tõe ja õiguse sünnilugu. Elu ei olnud lihtne sellel ajal. Need on kohutavalt ilusad lood ja elutraagikad, et kuidas saaks mitte liigutada inimest. Asjaosaliste ehedaid emotsioone saate tunda 22. veebruari õhtul kell 8.